Ba, hi, bueno, iritsi da eguna ez. Eh, bihar daukagu partidu garrantzitsu hori. Denbora asko pasada, gauza asko pasa dira eta gogo askorekin gaude jolasteko, ez? Badakigu, bueno, eh, partidu sai izango dela guretzako, baina bueno, esan dizuen bezala, bueno, gogo asko dauzkagu, ilusio eh, handiarekin hartuko dugu partidu hori eta zalentzako ba eh tseratuko gara ba copa hori bilburu eramatera, es. Al final es un gol que que como en otras tantas entrevistas he dicho siempre va a quedar en el en el recuerdo y ya te digo, no, ahora tenemos la opción de poder jugar una final eh histórica y contento, contento porque al final eh, ese partido me acuerdo que sufrimos muchísimo eh y al final pues bueno, eh todo el trabajo eh tras su recompensa y en este caso pues bueno, ese gol eh nos ha traído aquí a la final. Sí, bueno, es verdad que fue una época en el que yo personalmente me encontraba muy muy bien, posiblemente unos mejores eh momentos de mi carrera deportiva y, y bueno, eh, ya te digo los recuerdos de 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 aquel año pues bueno, los tengo pues eh, pues eh muy presentes porque al final eh hacía lo que más me gustaba hacer, que era disfrutar sobre el terreno de juego y, y ya te digo, ¿no? Pues bueno, siempre intentando ayudar al equipo en lo máximo posible y, y ya te digo, a ver si ahora eh eh lo terminamos eh de la mejor manera posible, que sería ganando la copa. Sí, sí, por supuesto. Esta copa Aparte de, los, de todos los nombres que hay en esta eh, expedición, eh, hay otros tantos ¿no? que, que también hicieron su trabajo eh, y gran trabajo, además. Así que, bueno, nosotros por nuestra parte. el mejor regalo para ellos sería sería intentar eh ganar la copa para para dedicárselo a toda esa gente también que que ha estado detrás de de un trabajo enorme eh y ya te digo no ojalá podamos conseguirlo mañana y y dedicárselo a todos ellos. Ba Bai pena bata, es, askenean ama bueno, eh Polite San Josén eh, sale gustiekin eh partidu hau eh jokatzea beraien aurrean, eh ta bueno, badakigu egoera ba ez dela eh hoberena, orain eh mundu gusti etzeran geratu berda, eta bueno, eh segurazki ba etxer etxean egongo direla denak saletu guztia ba, bueno, e, taldeari bultzatzen, ez? Así bueno, gure partetik bihar partidu e, on baten egin eta e, bereientzako ba e, kopa irabazi, ez?